The heart giganta. Helo pawb, croeso nôl I raglen arall o Arjan. A heddi fi'n mynd I dangos I chi gemau gallech chi chwarae gyda'ch teuluoedd chi dros y Nadolig. So os chi'n nabod rhywun sy'n eisiau bod yn deintydd, dyma'r gêm perffaith I nhw. So fan hyn stynu'r gêm Crocodile Dentist. So mae hwn i'r dentist sy'n gyd allan fyna. So y ffordd mae'r gêm ma'n gweithio yw stytu'r crocodile, obviously, a wedyn ti jyst yn agor cegau, a wedyn chi'n mynd o gwmpas y grŵp, a mae pawb yn cael go yn rhoi dant lawr, a wedyn, obviously, mae un unlucky fucker allan fyna mynd I gwthio lawr y dant stiff, a wedyn mae'r crocodile jyst yn... Oh, fuck! Oh! Mae'n disappointing. Okay, so obviously, chi'n gallu gweld mae beats fi fyna. Unless ti'n fucking dew as shit. Mae fe ddim mynd I roi doler I ti, so mae hwnna'n useless. So, sa'n licio fe, really. Byddai'n rhoi y gêm probably 6 allan o 10, innit, Jock? Yes! Gyda'r gêm mae fe'n dod mewn 2 fersiwn. So mae dych chi Speak Out for ages 16 and up. A wedyn, mae fersiwn arall o'r enw Speak Out Kids vs Parents. So, t'ma, os mae dych chi plant bach yn teulu chi, buy that one. So, mae'r ffordd mae'r gêm yn gweithio yw, obviously, chi'n cael fel mouthpieces rhain, a chi'n rhoi nhw mewn ceg chi, a mae dych chi fel deck o mae dych chi fel deck o cardiau, a mae dych chi egg timer. Okay. Ti'n cyffroes nawr, ti'n cyffroes? Na! And go then. Okay, the heart giganta. The what? The horse Yeah. fucked. The horse fucked giganta. The horse fucked the gardener. No! The horse fucked giganta. Fi'n credu, especially os chi'n fel croc jock, beth bynnag oedd y fucking enw e. Ti'n mo, os ydych chi wedi meddwi, fi'n credu bydd hwn yn hilarious achos, ti'n mo, bydd dribble pob man, os mae rhywun yn sick pryd mae un o'r ein mewn ceg nhw, bydd e just fel gush yn dod allan. Byddai'n rhoi hwn 10 allan o 10. Dancat! Okay. So'r gêm yma yw Dancat. Y ffordd mae'r gêm yma yn gweithio yw... obviously... Pardon me. Rhaid I chi cael 2 ffrind. Os maen nhw'n bwrw'r targed, obviously chi'n cael ei swco. Okay, so mae'r gêm ma'n dod yr instruction! Bleach! Fuck off! Os chi'n merch ddo, chi'n gwisgo colir, mae eyebrows fi di smydio'n barod. So, okay, nawr mae Kai gyda'r peli. So, yeah, I'm just gonna go, what? Fucking thank you. You go first. Fi'n credu gyda'r gêm a gallech chi chwarae fe trwy gydol y flwyddyn. So, yeah. So fi'n mynd I roi y gêm 7 allan o 10. Fi wedi safio'r gorau i'r olaf gyda'r gêm o'r enw Boom Ball. So ffordd mae'r gêm yn gweithio, fel y gêm diwethaf, mae gyda chi y hat yma sydd gyda net orno fe. A wedyn mae dych chi'r machine bach yma, sydd yn symud nôl ymlaen, chwythu'r dde.
A wedyn mae fe jyst yn randomly yn siwto peli allan I ti a ffrind ti. A wedyn mae rhaid chi trial dal y pel, wel y peli, gyda het chi. A wedyn pwy bynnag sydd gyda'r mwyaf o peli, nhw sy'n ennill. Fi'n really lico'r gêm ma, achos da fi ddim ffrindiau, so mae fe'n teimlo fel petai da fi ffrind yn taflu peli I fi. So, fi'n mynd I roi y gêm ma 9 allan o 10. So, I grynhoi pawb, fy 2 hoff gêm fi oedd Speak Out, achos oedd yn hilarious gyda'r mouthpieces, y boom ball thing ma, achos oedd e'n really hwyl I chwarae, a Duncan Hat achos o'n i'n swcan. A wedyn, crocodile thingy majig, o'n i'n caru hwnna achos oedd e jyst yn rhoi fi teimlad o nostalgic. So, fi'n gobeithio bydd un o chi'n cael yr anrhegion mam Nadolig, a bydd chi'n mwynhau nhw just fel o'n I wedi. So, yeah, Nadolig llawn I chi gyd, na I gweld chi yn y blwyddyn newydd. Aroswch yn sassy bitches!